Ntawm no yog ua nyuj dab os. Lawv ua nyuj dab kuv loj hlob li no tsis tau pom dua na. Thawj zaug na. Tus tshiab tshiab rab qeej ntawm no yog kuv tus nus, cov no yog kuv cov nyab cov me nyuam, thiab tus tshiab tshiab qeej ntawm no tus poj niam yog kuv tus nus. Es lawv tshuab qeej ua nyuj dab na, tab sis kuv tsis tau pom dua, nyuam qhuav pom zaum no thiab xwb na, ces kuv tuaj xauj. No yog peb cov Hmoob Vaj Nruab Ntxhoo, cov Hmoob Vaj Nruab Ntxhoo os. Nyab, koj tus me nyuam hnav tsho ntxeev los? Tus no yog kuv tus nus, tus no na, nws cov niam tub yog cov ntawm no, yog cov ntawm no, yog plaub leeg ntawm no, rau qhov hais tias peb tuaj saib lawv ua nyuj dab thiab yom. Peb cov Hmoob Vaj Nruab Ntxhoo tso ua nyuj dab, tsis yog tso, ua nyuj dab peb ua tom tiaj thiab peb ua li no na, tab sis kuv tsis tau pom dua. Thawj zaug na, kuv loj hlob los no kuv 19 xyoo, es kuv pom zaum no xwb os. Zaum no xwb na. A Nyiaj noj qhob noom. Yog tias ib ntxawg ib tshuaj mus nraum teb, aub ces mob kiag dav thiab na. Xyov peb mas thaum cov me nyuam aub nyob mas nov nti heev xwb tau tub. Tom me nyuam yaus, tom me nyuam yaus xwb, me nyuam yaus tuaj mas mus pem plhawv. Ib tug muaj tsheb luam, niag muaj niag Hmoob tab tiag. Tso tso las, tso tso neb os. Tso tso, tso tso. Muab los rau kuv tho tho las. Tho tho. Koj lam xav ib koob tshuaj ob koob tshuaj poov los nws raws tiaj lawm. Lawv ua no tag lawm mas tuaj nyuj los nyab. Lawv ua no tag lawm mas tuaj nyuj los. Tiag. Tsis, tag kis no hais, tus tub no hais muaj cov mas neb ib tub coj ob tug mus xav, ces tus uas mob heev mus txawm tub xav tiag, tsis tau mob heev ces tus ntawd qee ntsia tus yog li dag sawv lub qhov tuag los nws yog cov mob ntawd na. Ho yog cov loj mos nyoos tsis tau ua cas ces ua no cov tib koj yog hais tus no ntag lauj. Thaiv pab niag saib twb tias aub tas twb tshov tuag tas. Li ho, tias yog aub lawm los yeej tuag. Nws tus phab nyaj ntawd tsis tau dhau xwb. Tsis tau rau ib nws kiag thiab. Pais na, zaum no txog caij mus lawm na ces peb yuav mus. Tsis laib, ceeb doog lawm. Aub cas ntshai pem. Kuv tsis muaj chaw mus lawm. Ntaus ib tug ntev ntev, ib tug zaum ntawd ntaus. Kwv tij mus rau sab tim Amelikas mas cov ua no, coj li peb no. Kuv ces koj mus ntawm koj tod, koj mus ntawm koj tod ces koj mam rov qab los ntawm koj txiv no. Ua li ntawd. Ces koj mam, Nab koj txais yog. Tus zaum ntawm no ces yog kuv tus txiv na, Lawv peb cov Hmoob Vaj Nruab Ntxhoo ua nyuj dab ua li no tsis paub tias nyob rau lwm hom lawv puas ua li no lawm na. Pem no ces yog tshuab qeej thiab tso li no, ho tus nyuj nyob nram no na, tus nyuj nyob nram no. Qhov nram no yog tus nyuj ces yuav muab txoj hlua cab ntawm tus nyuj los tso tom no. Yog thaij ntev ntev mas noj hnyav xav tsis laib. Nws tso hauv ces yog xa tom Vom Ev tuaj mas xa tsis nab. Muab txiav yuav hav paub. Muab txiav yuav ntawm hav paub tuaj mus. Tej qhov no los na, qhov no los ces ua tsi os. Tuaj ntug tshaj tab no tib si tuaj ntug. Koj lub los. Hais tias cas kuv niam cav laib lub xov tooj los mus thaij. Ntawd yog paub tias dej yeej los nto li no tso lub no ntawm tau tsev no, txog tias lub tshab pem tsis nco qab txog na. Tso hais tias yuav nyob tsis thoob thiab no, tsa hwv lawm no na. Tsis nco txog tias qhov no tseem yuav, cov hluas tseem yuav thiaj nyob tau tej kev no tseem tsis nco qab txog tias peb tsuas tso saud tso ib tsam tej no ces sawv ua ke. Qhov no yog twb tuaj puag tom ntug lawm. Hmab los khi, muab laws cov hmab khi ne. Peb zoj heev heev cas cov los ua tsis tau pa, yog hais tias tau pog thiab yog lawv tsis noj kiag tau lawv tsis hais ib ntiag noj kiag niag twb tsis qab ntsev. Twb ua hauv li. Ua peb Hmoob mas yuav kom zoo li lawv hais, peb tso plig los ua yog tiag os, txhob los ua hauv tsev li hawv lawm los. Ua tod ces rov tod, rov tod li no zoo dua. Tsis pub coj los ua hauv tsev li ntawd los. Ua ntawd mas tsis zoo Yog koj mus tod koj mus ntes ib tug me npuaj tod. Ntes niaj hnub niag nkawd yuav los, Nplog tau Nplog thaij npaum ntawd mas, Nplog lub roob toj ntxas ces Nplog ib tsis lam mus lawm, Nplog lub roob toj ntxas os. Nplog roob toj ntxas ces Hmoob ib yam li tias nws lub roob no nws pob maim ntawd ces nws pib mus faus mas faus puag nrad tab faus los mus li lawm xwb, dhau nrad nws ib tsis mus li ntawd. Tias ub mas cov laus caiv zoo heev tab sis cov hluas tawv lawm, hais mob lam zog na. Txhob mas thaum ub tias lawv tsis lam mus ze lawm. Ib no tsis txhob Los kuv lev ces txog ces ces kuv nrhiav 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 ntev ntev ces mam laib kuv Nws tso tso li ces nim no ces ciaj nom ciaj tswv lawm thiab os ces lawv. Koj phob na, koj phob na. Nej thaij tus tshuaj koj, nej thaij kom nws tshuaj ib ntiv ntawd xaus kiag mas nej coj mus tso. Daim ntawd twb yog ob peb tug daim thaij laib zoo. Kuv xub qhia tias kuv tus tub ntawd ua nyiaj tub, kuv tib si. Tej hauv rov qab mus tej. Ua ob daim tso.